Ammor torfóttu zanar salam, Abu Ammor Jununi, ziba Ustad Haled, Romzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong aijja ARN TV News or torfóttu abbar házir óiyi. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2025. Aijja kessú ingilla ziba Malaysiar añárar ziba niki Zafor Arkani asé, ibar torfóttu Rohingyar babute beca beci ingilla abas di zadde, ibar babute kessú hoiyum, ar iyar babute kessú ingilla. Ar Amerika loiyóre, Iran loiyóre beca diyar hamla goródde inor babute, ar ziín niki ingilla PDF odde NUG kessú ingilla military suro saman ókkol ingilla zaga ókkole kobza goríyore mumike aiyédde inor babute onoráre hoiyum buli aca gorír. Foilla sátor modé añárar ziín niki ingilla PDF odde ingilla NUG miliyóre military ziín niki zonto cóor ókkol zaga ókkol asé de asé, inor modé furafuri ingilla NUG de PDF e beca diyar hamla goríyore ingilla military force ókkolottún ingilla taráre mari mari ítara zaga ókkol cóor ókkol kobza gorér. Kiyólla hoilé military hókumot homonor zoriya beca diyar ingilla NUG de PDF e hamla goríyore ingilla military ttu zaga inore wafes loibolla ítara beca beci ingilla kucíc gorédde yíano dahá zar. Kintu kiyólla hoilé beca beci ehón military beca beci komzur ónor zoriya NUG hoódde añára beca beci ingilla Arkanor modé añára hókumot goríyum, PDF hoódde añára ingilla ziín niki Aung San Suu Kyi re ziyólottu eri diya foribó. Zodi se eri no dedde ói tákileyó furafuri añára military loiyóre action loi zaiyum de. Zoldittú zoldi zodi hók ziba niki Aung San Suu Kyi asé ibáre eri no dedde ói tákile añára borabor military loiyóre furafuri lagatar modé lorai gorát tákiyum buli hoiyóre ingilla NUG torfóttun húciyari diyé de yíano zanai giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla Pakistanor dó ar ingilla Iranor dormiyanor modé tará duní decor dormiyanor modé mocára goijjé de éçe bútore ingilla Iranor torfóttun ingilla beca diyar Amerikanore hamla goríbolla buliyóre ar ingilla Pakistanor sáñt táibo ar ingilla Iranor fúañti ingilla Pakistane Kacmiror modé lorai goijjé de, lorai goríbar mumikká ziba niki óibo, ibár modé Iranor furafuri sáñt di zaibo buli ítarar dormiyanor modé hotábattára solaiyé de entún dahá giyé. Ar ingilla beca beci Pakistanor ziín niki ingilla military general ziba asé, ibár torfóttu hoódde añára ziín niki ingilla musolman ziín niki dec ókkol asé, ítara Ihudi ókkole ingilla dhoóñr dhoóñr ingilla bidini dec ókkole añáráre furafuri support no goré, furafuri ítara añáráre beca beci musolman ókkol duniyaittú furai félaidde. Yíanolla buliyóre añára furafuri ingilla Ihudi ókkolor fisé ingilla lagatar lorai gorát tákiyum buli hoiyóre ingilla military general ziba asé ibár torfóttun hoódde yíano zanai giyé. Ar ingilla Kacmiror modé ingilla beca beci hálot mumikká hóraf óit fare de yíanolla buli Kacmiror ziba niki military hotá hoibar ezazot asé íba ingilla no goríbolla buliyóre tarár torfóttun ingilla razi robbot óibolla buliyóre mumikká kucíc gorédde yíano dahá zar. Ar yar baade ziba niki añárar ziba Malaysiat ziba niki añárar Zafor Arkani asé, ibár torfóttun Malaysiar hókumot loiyóre UNHCR ókkol loi miliyóre ziín niki éçe Rohingya ókkolore ingilla nationality ID card ókkol, UN or card ókkol dibolla buliyóre, ar bidecor modé resettlement goríbolla buliyóre, UN or fúañti miliyóre ham goríyóre, Rohingyar fúañti tákiyóre, Rohingyar abas diyóre zadde, yíanolla buliyóre furafuri beca beci kucíc gorér. Ar íbar torfóttu zedún niki ingilla añárar Rohingya koumor báiyain zeçé zeçé asó, onorá íballa hámickán dua goríba. Fañs ottó nomásor modé mumikká añárar bái íbaye mumikká ingilla Malaysiar Rohingya báiyaindólla beca beci ingilla ham gorí zaibolla íbar torfóttun toiyari lor. Ar ingilla ziyól hánar modé zedún niki ingilla manúic ókkol 4 bosór, 5 bosór, 3 bosór óiye de asé, iínore UNHCR loiyóre ingilla nelaibolla buliyóre íbar torfóttun kucíc gorédde yíano dahá zar. Aró ingilla beca beci íbar torfóttun yíanore contact goijjé de hongilla hoilé Rohingya ókkol eçé bec ónor zoriya Malaysiar modé ar ingilla dhoóñr dhoóñr fitna ókkol barónor zoriya Rohingya eçé asé de inore ingilla zoldittú zoldi ingilla oinno decor modé resettlement goríbar dorhar buli hoiyóre UN or nomaindar ekzonore ingilla Zafor Arkanir torfóttun ingilla statement lekíyore dorhas goijjé de entún zana giyé. Aró ingilla beca beci íbaye mumikká ingilla Rohingya repatriation gorí faribólla buliyóre Arkanor bútore hontarar loi mili ham gorá foribó íbar torfóttun ingilla UN or ezzon high quality-r uggwá zimmadar loiyóre ingilla íbaye Ruáingar fúañti tákiyoré ham gorí zaibou mumikká. Ar beca beci íngilla íballa bóliyoré dua goríba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yar babote ziín niki íngilla ar Iran eddúa Amerikar modé beca beci íngilla zaga ókkol, cóor ókkol asé modé Allar kudurottún íngilla cóor ókkol ar íngilla zaga ókkoloré beca beci Allaró íngilla modot loiyóre zaga ókkol sáf gorí íngilla borbad ói giyói dé. Israilottú beca beci hóti ónor zoriya zibá niki Netanyahu zibá asé íba yó hoódde aññí Hamasor modé ene Folostin Gazzar modé Allaré nogoríyum, yián ekkán añáre ar musolmanor Allatala yián tam goijjé dé aññí zasé lorai ibáre joldittú joldi ar nogoríyum, attí agarái zaiyum báiyain hoiyóre íbar torfóttun hoódde yiánoré zanai giyé. Ar Hamasor zibá niki íngilla lidar asé íbar torfóttun hoódde joldittú joldi tor loiyóre añára, añár musolman, añárar decót zedún musolman ókkol hóti gorí felaiyós, iínor bodola tor decór modé añára loi zaiyum, kintu añára honóttor modé lorai ibáre ar bon nogoijjúm. Furafur fore faillé tor decóre añára zodi añárar decóre zingila goijjó, singila añára yó furafur tor decór modé ekcon loi zaiyum buli hoiyóre Hamasor torfóttun zuab diyé. Ar yar baade Amerikane hoódde Iranoré aññí beca beci mariyum, eén hoiyóre zasé Donald Trumpor hókumotor torfóttun Iranoré beca diya dómki ókkol dedde íngilla dahá giyé. Ar íngilla Israilor modé íngilla ziín niki jet plane ókkol beca beci, air plane ókkol, roket ókkol beca beci íngilla modot goijjé Iranoré maribálla buliyóre. Irane hoódde tui zingilla bazibi aññí íngilla mariyum buli hoiyóre yó íngilla Iranor torfóttun zuab diyé dé yiánoré dahá giyé. Aró íngilla beca beci añárar ziín niki íngilla Talibanor ziín niki mujahid ókkol asé dé asé, itarar torfóttun íngilla Iranor zibá niki hotá hoibó lidar, zibá niki íngilla president asé, ibár loiyóre mulakat goríyoré íngilla ziín niki Amerikanoré maribálla buliyóre tará duní decór dormiyanor modé beca diyar hamla goríbou dé íngilla dahá zar. Kintu Amerikan noóile fana ówa foribó, noóile zasé hóra foribó, noóile honókkan ówa foribó buli hoiyóre Talibanor zibá president asé ibáye zibá Iranor president asé ibáre zuab diyé, kintu añára duní dece íngilla Amerikanoré mariyóre fana gorí diyum buli hoiyóre íngilla dahá zar. Kintu kiyólla hoilé ar Raciyaye hoódde aññí Amerikanoré yó Iranor sáidottu tíyaiyóre íngilla Amerikanoré mara foródde ói tákile añára yó furafura íngilla Iranor maincóre íngilla Iranoré modot goríyum buli hoiyóre Raciyar president íngilla Iranor presidentoré statement lekí íngilla dorhás goijjé dé yiánoré dahá giyé. Kintu beca beci báiyain dua goró, Amerikanoré fana ói zai, zettór modé Amerika fana ói zaibói, étukkunor modé Israil hoçé zaibói, Allatala íngilla bodola hámaha honókkan notija luwa zaibói. Kintu báiyain beca beci dua goró, ar añárar ziín niki íngilla mujahid ókkol, añárar Ruáingar bútore zetuwa mujahid dol ókkol asé, itará kemor bútore milamici óiye dé yíanolla buli íngilla 45 raitor, human raitor uggúa zimmadar íbaye beca beci kúci zahér goijjé. Ar íngilla zibá niki armi jeneralor torfóttun íngilla kemor bútore agottú aró kunakuni hom óiye dé yíanolla buli kemor íngilla mazi ókkolore zedún niki dol asé iínoré ettefakor sáte milai di faijjé dé yíanolla beca beci cúkuriya goijjé dé yíano dahá zar. Ar íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun añárar Ruáingar fisalit táiyoré íngilla Arkanor bútore íngilla larái goríbolla buliyóre íngilla Ruáingar mujahid ókkolore tarár torfóttun training ókkol dibolla Bangladecór hókumote íngilla miting goródde dahá zar. Kintu báiyain dua goró, hás gorí beca beci añárar Ruáingar fúañti sáñt tákiyoré, ar íngilla ziín niki Mogor ducmon loiyóre, ar íngilla ítararé bol nodi, Ruáingaré bol diyóre, ar íngilla Ruáingar fúañti sáñt dedde ítaralla beca beci dua goró. Ar yar baade ziín niki íngilla Bandorbon elakar modé ziín Mog ókkol, bil bahaduri ókkol asé, ítarar torfóttun íngilla training der, Mogor íngilla 10 bosóijjar uoror fuaindór lóti íngilla Bandorbon yíanor modé íngilla muúmikká uggúa larái óibolla buliyóre dahá zar. Ar íngilla beca beci íngilla kucíc gorédde dahá zar. Aró íngilla ziín niki íngilla Naikkán Sori yó lóti íngilla guñça foijjonto Mog bagir torfóttun hámla goríyoré, ar yíanor zidún niki pablik asé ítararé larai félaibolla buli tarár torfóttun din bodin ítara guli ókkol fáiyar gorér, kintu beca diya hámla goittó saádde yíano dahá zar. Ar íngilla kissú íngilla ziín niki ar Ostreliyar zibá niki president asé ibár torfóttun, Ingilá Malaysiar Prime Minister ore dorhás goijjé dé Ruáingga beca beci hána fina loi óile tofolik far, ar itaráre Bormar hókumotottún zoldittú zoldi repatriation gorón sa, ar zodi no goródde ói tákileyó beca diyar Ingilá mumikká hámela beca beci Ruáinggalla hostor dukor, yíanolla bóliyoré Malaysiar hókumotor torfóttun, presidentor torfóttun ICC zimmadar loiyoré Bormar hókumotoré zoldittú zoldi Ruáinggare noóile diya foribó, noóile ibáre furafur Ingilá action loi za foribó ICC torfóttun, en hoiyóre zasé ibáye Malaysia Prime Minister ore zuab diyé dé yíanot dahá giyé. Aró Ingilá ziín niki Ingilá Amerikanor Donald Trump olla beca diyar Ingilá ediyar fablike horotal uggúa demand gorédde, añára Donald Trump ore no sai ibáye beca diyar hámela gorédde yíanolla bóli ibátte añára ginai gorí bóli hoiyóre fablik